Asama mirani ya matera yechikanisa emyemo na ibere chia PAG ime Nyamira ase ekanisa ya Kibirigo PAG bunenchire yemo yogosira ebyegwa byoboteli nabo igogo segeta obomo bumunyamira wetera amatera kaukwana ekerekyo nigo engineer Adam Soyoli neganga yokobole kirgo kyoba senator ime county ya Nyamira aso mwaka wechiri bubere 2025 nebere asabire abasae kubwata ekura andonsi asebare ime ya Kenya elio komenta umubaro bwaba kichikura ime county ya Nyamira oigo ikabo noiga ogendete kwelikia umubaro moke kolengana na IBC. Bishop Enoch Nyanga oyole umutenenelio PAG ime county ya Nyamira nigekerekyo ayanekire buna obomo bwechikanisa noro muchakano gukolenta abagusiamo. Murikito Steven Nyarikie Mbunde na atarira chinsemekyo na bayigo gutwariganiria ayakubwatia. Nase amameranio ya matera ye Kristo ayuarentete chikanisa emyemo na ibere chia PH ase county ya Nyamira ayuakorekarete ase kanisa ya Kibirigo PH asumuyega ikiranetwe noyo koriyo boseneta Nyamira engineer Adams Mochenwa aiga musikemo cheno agasaba barayi ba Nyamira gochichamo na gosira chikwaya choboteri asekeria kweranga nerenchereyemo yokoreta omo bw'abanyamira nencherero naikaga somucho Kibirigo gotegerera na kuyubwa matera ito yaba PAG be county egente getangani igonko tebia ba minto bande banyare go pick example ke ekiagera matera egakoreta abantu amo ntuna barai ankyo ekerechira undi chinde chirabe tigatuwa chamo tosire abateri abagotera asengencho wetera matera aya alitokora lyo bomo nenda bomo bumunyamira nenda bomo bumugusi anene mono twanyara ko rusi chimbu chingia chiri chigo to translate go cha sobora ewa ekinda nyara go te yaba Kristo aba PAG tigatomenya no bomo ende tubwaterane egere na litora chora barai na gochora barai bekene abarai baranyare koreta magenderero nende baranyare kwira Nyamira itumotu korengana na Bishop Enoch Nyanga oyoro motsenli wechikanisa cha PH Nyamira amonegati ya watani bande ni go bayerenga arene ngwana ya mochenwa ni gobo igo hamamirani ayaiga akobeka abasae wetanga kurwe bikore byobosaria ekero kiruse yentambe ngeje abana bakire yamo bose bagire kurwa school ibatware gosaba muna abege nwa baito abakristo n'abantu bonse bare stakeholders ase okorenda abana baito babebuya asa matuka ya bari kamake mpaka naende bairanire all day yene ntambe ase bise abana baito bakireka akitiga bayipolito bange n'abana baito mbaenda amairi tukaranse n'abana gekogera abantu babere n'ekinga kikinyinga abana asa matera no komotogia twamo bakiro monene igango teba iga tigatonjo ketomokarera monene okumira na waitu watomentire chinguru kubatikana no baromoke bwabakichikura bagendere kwerikia ime ya Nyamira nigo engineer Adams Mochenwa ekerekia sabira bakichikura baiya erikia ndonsi asebaraiga Kenya asekorende barachiego chencha ikurago cha Nyamira togere ntore emusimu oligo kubwata chikura twarare Nyamira anyare gutware tana otirense tigakiro monto atebi umwana oyoran asare aimokie kura negento kende IBC terigote bibaiboli gosabana aba nabuko bwatere kura alliance ondosiare gogocha wikachinga kichiri omanye gocha gochenchi gochaka igo aliandosi asole bwatere kurororo engakirige gocha goika nabo gocha gochenchi gochanga useko kogenda obisi ya IBC ebe Mombasa ebe Nairobi ebe Kitale ebe Eldoret watebi ayinu mwaki ukura Nyamira mbanyare go register na okobeke gituo kirikiao ogocha gwakeregura engineer Mochenwa uyobortie chikura mwaka 2022 nigo nainde nekiri umunyamira nga nache kobaroro aserombe yuaso mwaka 2027 ningo bolinde kero kya Nyamira nende bunango cha nabataibo tambe egasi yani ninyamanyete ere ya representation na oversight ngenda ali senate
mbabekere chibill jijira abakonya chibill jijira ache ground chikonyo mwananchi ingokora kere nasumire ng'eri ya Nyamira yachire nyerigereri buya turwe rori eri yakabere ku oversight igo nindo bade kiroko nainde buna mumanyete ikiruke ninje ngoja kuira Stephen Nyarike Mude Ensoko TV Kebirigo e county ya Nyamira.